Centaurus M200 warna reguler hadir. Packaging dan tampilannya nggak kalah keren sama yang limited edition tuh. Ini yang warna pink lucu banget sih. Detail dan finishingnya juga cakep. Kita coba pasangin ya. Dan cakep banget. Untuk fitur dan performa sama kayak yang limited edition, nyalainnya di bawah ini. Dan maksimal powernya 200 watt juga. Selain warna pink ada warna gunmetal, ganteng. Terus ada yang warna biru, ini juga nggak kalah cakep. Terus yang terakhir ada warna hitam. Ini sih solusi buat kalian yang mengutamakan rasa dan gaya.